Алла
26 жаттығуды көшіріп отырамыз. Көркемдеп, әдемілеп, картесін көшіреміз. Келесі жаттығуды қарайық. 27 жаттығу. Раян оқыңыз. Оңнан солға қарай оқығанда жаңасы шығатын сөздерді теріп жаз. Оңнан солға қарай оқығанда жаңасы шығатын сөздерді теріп жаз дейді. Оқыңыз. Тоз.
қосасың. Сәкен ретпалы, жарайсыз да? Так, барлық топты берген тапсырмалар үшін керемет жинағанмен бағалап сұрайын. Так. Жарайсыз да? Өте керемет орындадыңыз тапсырманы. Дедім, егер бүгінгі сабақ сіздерге ұнаған болса, бәрі түсінікті болса, ортасына, егер ештеңе түсінбесіңдер шетіне, алдарыңыздағы стикерге жазып, жабыстыра қойыңыздар.